Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan memberikan tips bagaimana cara menyembuhkan batuk pilek atau flu batuk akut pada anak usia 6 bulan. Jadi beberapa waktu lalu anak kedua saya mengalami flu batuk yang sangat mengganggu, terutama pada pernapasan ya teman-teman. Jadi anak saya ini awalnya ditulari oleh kakaknya yang juga flu. Nah, pada waktu itu di hari-hari pertama, yaitu tepatnya 2 hari pertama itu, saya pikir kalau anak saya ini hanya flu-nya sebentar saja seperti biasa, dan saya cukup membaluri dengan minyak telon yang dicampur dengan bawang putih ya teman-teman. Nah, itu salah satu ramuan juga untuk meredakan atau meringankan demam pada anak, terutama pada bayi usia di bawah 2 tahun ya teman-teman. Itu sangat ampuh menurut saya. Nah, kemarin di puncak-puncak dia batuk pilek itu, saya kemudian searching di Google bagaimana cara agar flu batuk pada anak itu segera reda, dan kemudian saya mendapatkan ternyata daun pare, kalau di sini di Sulawesi namanya daun paria, itu sangat ampuh meredakan atau mengencerkan lendir yang ada pada batuk anak, terutama anak yang mengalami batuk berdahak ya teman-teman. Nah, jadi kemarin itu saya mulai berkonsultasi terutama kepada ibu saya yang ada di Kepulauan Selayar. Nah, dia menyarankan bahwa memang daun pare ini, terutama sari dari daun pare ini, sangat ampuh untuk mengencerkan dahak dan meredakan batuk berdahak pada anak. Nah, saya mencoba meracik sendiri. Kebetulan di kebun itu ada pohon atau ada tanaman pare. Nah, jadi semalam ya teman-teman, semalam itu pada hari kemarin ya, hari Selasa. Nah, dia batuknya kan dari hari Sabtu. Nah, baru kemarin di hari Selasa itu dia mengalami batuk yang sangat parah sehingga susah atau sulit bernafas. Jadi mengapa dia dikarenakan bayi saya ini mengalami pengentalan pada dahaknya, sehingga dahak itu susah turun dan susah juga untuk dikeluarkan melalui mulut. Nah, jadi selanjutnya saya meracik daun pare ini, yaitu dengan cara digosok-gosokkan. Jadi bukan cuma 1-2 lembar saja ya teman-teman, melainkan lebih dari 20 lembar daun pare segar yang baru saja dipetik dari pohonnya. Kemudian digosok-gosok sampai layu di tangan, kemudian diperas sarinya sekitaran setengah sendok makan atau 1 sendok teh, 1 sendok yang kecil itu ya teman-teman. Nah, di situ saya peras. Jadi sarinya itu langsung saja diminumkan ke bayi kita yang sedang mengalami kesulitan bernafas karena flu batuk atau batuk pilek berdahak. 3 jam kemudian itu efeknya benar-benar terlihat ya teman-teman. Pernapasannya agak sedikit lega di pemakaian pertama. Nah, jadi selanjutnya anak saya ini nyenyak tidurnya karena dahaknya itu perlahan-lahan berkurang dan dia
dibandingkan sebelumnya ya teman-teman. Nah, setelah tidur sekitar kurang lebih 2 jam, kemudian bangun dan memang dia sudah bisa bermain kembali. Nah, sebenarnya kata ibu saya, sari daun pare ini bisa diminum sampai 3 sendok sampai si bayi muntah, tapi saya kasihan jangan sampai kalau memang bisa kurang dari itu, saya kurangi dosisnya saja. Namun saya kasihan kepada anak saya, jadi saya kurangi dosisnya sampai setengah sendok makan saja atau 1 sendok teh. Dan dosis kedua saya minumkan saat anak saya baru bangun pagi-pagi sebelum makan sama sekali. Saya minumkan 1 sendok teh lagi. Nah, awalnya dia agak menolak karena sari daun pare ini terkenal sangat pahit ya teman-teman, sangat pahit dan cukup mengganggu. Namun dari rasanya yang pahit itu ternyata sari daun pare ini banyak mengandung manfaat yang baik bagi kekebalan tubuh anak, dan katanya juga dapat menambah nafsu makan anak. Nah, nanti di akhir video ini saya akan menyisipkan slide manfaat dari daun pare ini. Oke, sekian dulu dari video kali ini. Semoga video ini bermanfaat bagi bunda-bunda yang sedang mencari obat batuk pilek yang akut pada bayi atau pada anak usia di bawah 2 tahun. Tapi sebenarnya anak di usia di atas 2 tahun juga boleh dicoba ya teman-teman, karena daun pare ini alami dan tidak selama itu tidak berlebihan. Daun pare ini sangat baik ya untuk kesehatan teman-teman selama penggunaannya tidak berlebihan. Oke, sekian dulu video kali ini. Semoga video ini bermanfaat. Silahkan like, komentar di bawah dan jangan lupa subscribe.